Pini arni Sarupathar constituency along tame ansose APHLC ajakong dolo pu nelitum dak pen pini hokpon theklo. Athema ilitum, nanglitum ladak Sarupathar constituency along menang an rat along nangkachepaklang songja kachekrong atum nanglitum dak hekpon longdaklo. Hekpon longdaklo ke dei. Election aphrang lote pini tame chidetji pu songja ta do dei. Doma ave? Election aphrang aphrang ke pini tame chidetji, labangso mensupi pathethe te pu dei. Do ke dei. Sita pini election jutkoklo, election jutdet aphi ke nanglitum athengno puthakthak a BJP RSS heno pu alangli kasorsar party alongsi alangli abangke pini kehopdun lor dei. La theklongdaklo ke. Chethan jok photlo ke dei. Lasi ilitum asar J.I. Kathar sir atum aphan nangkejapon ke laso aphan kali. Election ahut ta rong rup konat ma kele nangji, inglong aso arong, kodak a polling station along ma, haladak tame kapale-et aphansi nelitum kabor-ipon. Lapen pini arni tame nelitum nangtum aphan ladak election aphan alam nangkechethan aphan le kevang kali. Labangso nangkethanji aphan, kachimumji aphan, laso aphan vetsi kevang. Lasi APHLC a party lake prekjak a party pu abangke ladak pensi ilitum angthek kelongpon. Lalo ke dei, pini arni nanglitum tame kaprek kaprek a party, Congress atum a meeting tame, BJP atum a meeting tame, ASDC atum a meeting tame nanglitum dunlonglo mene. Haladak nanglitum kopilo karjudun longji ke? Haladak nanglitum karjudun long ke, koson ma la hor ok kecholongji asai, koson ma la rat aphan kachubai, koson ma la party hijan kachosorsar, lahai alam si nangtum arjudun longji. Sita pini arni nanglitum chonghong ding tame, non ilitum lam thandet aphi, ilitum asar, ilitum party a president pen nangtum arjudun longji, alangli along pen karjudun longji ke, nanglitum isi hongbidhan, constitution, kosonsi ilitum adet kachari ma, kosonsi Bharat adet ta kachari ma, halabangso aron si nangtum chinidunji. Nanglitum jongsi aron chinilo pulo tangte, nanglitum jongsi kachari aron chinidunlo pulo tangte, komane apini iham nangchokche pu jongdun unlo ke dei. Jongdun unji ke dei. Jongdun ajakong doji ke dei. Labangso akejongdun ajakong kelong nangji aphansi ilitum asar pini arni ta dode sangse rat along kedam. Lapen ilitum Central Committee, LA Committee, kadokave tame pini arni tame ilitum asar J.I. Kathar alongsi karjapdunsi ilitum chetodunlo. Lapen Sarupathar asor ta chetodunpo ke dei. Chetodunpo, chepodun ne. J.I. Kathar sir along chetodunpo ke dei. Inut ron kachenang thekser aron apinpo kaningje alam pensi ilitum ning chipakri serai nang. Alangli men lake Napoleon Bonaparte. Alangli kaningje lahelo, "The world suffer not because of the bad people, but because of the silence of the good people," pusi alangli ningjelo. Pirthe along ka non kaheno pen chenglok, pirthe along kipu kisung monit atum kephonang. Pini arni lason kachenek kahono kephonang ke, lake monit atum kaheno apot kali pusi pu. Kaheno atum pen apot kali pusi la alangli pulo. Alangli pulo, "The world suffer because of the silence of the good people." Pirthe along monit atum kisung kiduk kephonang, nangli neli pini kachenek kisung kephonang, mekri meklang donang ke lake, ilitum kachini atum, kemesen atum pu kachekrong atum kedojoi pen apot. Kaheno dak monit ke inut banghini chot banghini me. Seta kemesen amonit si ke-ong mati pirthe along ke ante. Lason thakthak si pini ilitum Karbi Anglong arlo ke bang kebe keche atum nangdothip loti, itum alongle pherang nangthinlap loti. Itum ako pen jira aphan apran armut pilap loti. Atu ehata daha Dipendra Phangcho abang ke Baithalangso police atum ngecheng pathi lo ke ante. Dipendra Phangcho ke gari driver chot ke ante lake. Gari kasolai amonit ke lake ante. Anke non la infan pathi lo ilitum kelang plong bom ante. Kali Napoleon Bonaparte puson athaksi, we should not be silent. Jongsi ilitum dodunjoi, bang thilo dole, hala chingga chingga jilo le, komane aphan pathilo, komane aphan chenek ra le, komane aphan police aphan theng ra le, mane itum langding dodunjoi pulo tangte, akechokche ke ilitum lo. Hala kachenek kaholo atum chechon lake chokche kali. Lasi, ha Baithalangso si bang epho apot, hala Phangcho saho ke Baithalangso asor ke. Bang thilo apot, Heloving apot kopulang, la kali don atum. Penang Hamren ta ilitum APHLC atum pen memorandum ta pajirji lapen ke kachesong dengponji. Diphu along pen itum kachesong dengponji penang. Pen memorandum ta piji. Nanglitum dak havar kimi arat, Singhason arat tang itum nangchibauno. Jongsi ilitum, jongsi kanghon kangjinso ilitum akorte ingjir aphan ason kachenek kabolo pen apot. Jongsi nanglitum dak kanghon kangjinso do pulo tangte, nanglitum dak nangcherapdun ingtung pulo tangte, nelitum nangdunnon. Nelitum along angkleng nangpathidunnon. Kedamtang Samelangso along a-case, Morion Rongpipi aphan police atum ketheng, lapu amilumbong athu areng oi plang ketheng. Pini BJP Congress atum nam methe ta ningje he, chesok ta he. Memorandum pidam ke ilitum APHLC atum pen. Kachesong ilitum APHLC atum pen. Laso ajoine si anta hala Dharmagaon si pen Samelangso si aphan transfer nangpulo kente. APHLC atum laso chesongse kosonse latum ladak si dokokji pulo kente. Pini arni police army pen chenglok. BJP atum monot kengsang atum monot KPKC atum monot. Komat aphan lo kaphele ke. Tuliram Ronghang aphan ma? Horen Sing Bey aphan si kaphele ma? Kali. J I Kathar aphan. Atum ni ta Langso along tadi. Sa Langso along bang gari pen ahok ta ho. Mini ta aphi phone gun jelo ke. Ekdom Samelangso nai le pen. Bongoli atum ta pulo nai langdun hilitum aphan. Aphi pen chetevar sese sese. Teke si kevang ateng lo. Ahok lo. KPKC ateke ke J I Kathar lo. Ahok lo lagi. Kanghonji akam ave. Ahok ta nangne, ahok ta cheham de itum ke. Lasi don atum, ilitum APHLC pen le khei longri jongsi ilitum kachinghon lapen ke khei longri aphan jongsi ilitum chesongse program nangchesong pi abang avelo don atum. Lasi non APHLC leader dak ingni pro atum chole, adai to dochot kalilo. Nanglitum kevang atum anta pini ladak joining kevang atum ot, lapen Singhason constituency along APHLC do-an setame, nelitum ateng lo, nanglitum ta leader lo. Apotsi ladak arat aphan kejai aphan, kachethan kamut chimunji aphan, BJP along non jang ninglang atum dolang non aphan, Congress along kejang non ninglang aphan ta kevanji ke, nanglitum adai to dolo. Apotsi nanglitum ta chethan chimun non. KPKC akeng pangrum ke do nangnelo korte, ba do nangnelo pusita. Nanglitum chethan chimun non. APHLC mang non. Inut aso akhei kapajok aphan APHLC non nanglitum mang non. Lasi isi pen isi kachelar along abangke, nanglitum ta nangcherap nangchedodun non. Kejutsi alam. Dak ke havar kimi pu ke di havar din ke. Ta gari pen nanglo pulo nangle kopilo nanglitum thane havar kimi pu keche atum chini pu he. Chinine ke di. Nanglitum Manja pen dak havar kimi jongsi sumi pu nangle kopilo nanglitum chekarvan thane ke. Notun Bosti, Hukulia pen Notun Bosti, kopi a Notun Bosti lo ke. Abongali inut are, Bihari inut are seta, arong amen ke Notun Bosti. Are lake Karbi arong mati, inut aso arong mati. Lasi nanglitum adai to isi lahelo, havar kimi arat, Singhason arat atum. Dak bahari signboard kedang dang etano, havar kimi putok tano. Lata isi kachelalo atum. Lata isi kachelalo. Dei, anparke la Notun Bosti pu ningje dak atum abangke, KPKC ave kedun atum lo, BJP, Congress, RSS, Bongo Sena, ave atum an ke Notun Bosti pu paningje na. Lasi nanglitum la Bojar atum seta havar kimi punon, Bokolia atum ta havar kimi punon. Adim aklong mana la la nangkok itum. Lata isi kachela, lapu te pulo tangte itum chelar un-elo lagi. Chelar un-elo don atum. Lalo. Lasi neli kethanji dolang seta, mo apor mesen osomar atum chethan pame nang, mane kangting na kangting lo, itum asar J I Kathar lama thanji dolang pusi. La-an than pensi Hemprek longle ti, itum sangse, lapen sanang ne paseme deng pensi, neli lam than koklo.